A żech się ułożał ostatnie nocki. Bako zielone do 5 rano. No i żech skończył w Tyrule, a tam je fest ciasno. Troski mnie to aż plery. No ale dżimnął, że się całkiem spoko, a i tak musiał wstawać w czas juterowski mam obowiązki. Dorosłych, mam bajtle. Ludzie gadają, że nie powinien tak doić, a bakać do rana, no ale to nie mo prawda. Ino trzeba w czas rano stować, to je ta odpowiedzialność. Grita coś tam robi w tej szkole, sobie zaśnie siupnąć w tej 6 klasie. Cila go dopomóże, no to żech pomógł. No richtig Grita latoś w tej szkole to je tako troszkę po zadku. No ale żech się pogodała z tej całkiem rektorem. Fajny synek, richtig gryfny Karlus. Poradzili my tam zonaczyć pewne rozwiązania. Muszę jej pomóc coś tam przy jakimś projekcie. Niech to ładno w pierony, a pokończy już ta szkoła. Mumkaca jak ciula, że jest pierońsko wykamany. No ale to je być dobrym fatrym.